Ujar Ketut. Marejani tiang percaya teken satuan anak dua dikule sing dadi piso yen piso sudah pasti ngerusuhin lagu ene tiang tulis kulian cerita yang indek unduke tiang maniso bikul kulian ngeredak tidur tukube ada gabah duang kampil sekebedek iya kerupute tiang bengong sambil ngomong sampunan jelas sange jero Ketut kewale tugas pedangi tugas tiang mare lakar pules ngeredap tidur tukube saling ewerin ngajak timpale kelemah madone tusing nyak ngidam kijak-kijak nganti semangan uin manene gedek basangi mat bat ngalgal ye ibikul yen nengok tenas nih kal anco kal luntek kal pelutin uin manene tiang kebingkil ulian nganti oli sepeda motore bapak bingkile iya ngorahan lampu belakang nih mati telah kabel nih pak bikul dadek basange ningahang ento ulian ngonyang pitung das sekali rupiah penyatakan telah PPC bungan jani tiang ruko racun serbuk campurin nasi meimbuh tenas gerang bekek nih wasudang ene abang aja nge deken ibikul abang kanti wareg kepuan mendepi kule tusing ada ngutgut gabah ngeredekin tuku kewale bin telune tugas tiang macelep ke kamare ngerosok ulade uli tukube abone pengit ngampreng mebo bangken dongkang nyimak sampat ya nyampatan ulat itu setelah penyampatan ben ulung uli dudul mecepol seketlu sekenam konen suwut unek ulade depukin tiang sepeda motore rebut buyung denas motore bak misi buyung ulian motore pengit tengane misi bangken bikul sing idam pengalih bangken itu kecuali kebingkil bin abu ngajak nang ngelodang tiang menekin motor mabo pengit ngampreng mabo bangken dongkang ubere ngajak buyungi carep tiang bareng mabo pengit ampura jero Ketut nanya jani pesan babu nih kejening jak kejang jerik-jerike ngajak mekejang dengan bani miso bikul sudah ada di film kartune Ijeri itu sing ten kala ngajak Tom and Jerry itu apa buen bikule medasi misi nyaluk safari mebomi telah kabar rakyat ikut gudo ulian dia tuh sing dadi pisau ampura jero Ketut bikul
Ampura. Jura betul pikul masa pari jak medasi. Ampura male pisang.